Халӑхсен туслӑхӗн ҫуртӗнче Палестина Раҫҫей ӳнерҫисен куҫӗпе курав уҫӑлчӗ. Унта живопиҫ, графика енӗпе хатӗрленӗ ӗҫсене тӑратнӑ. Тутарстан, Пушкӑрт Республики, Чӑваш Ен, Хакаси, Санкт-Петербург, Мускав тата ытти регионри ӳнерҫӗсене Палестина хӑйӗн илемӗпе тыткӑнласа алла киҫтӗк тытма хистенӗ. 200 ытла ӗҫ тӑратнӑ кунта. Кашниех хӑй илемӗпе илӗртет. Чылай автор, паллах, ку ҫӗршывра пулса курман. Ҫапах тӗрлӗ юмах-халаппа, пуян историйӗпе, илемлӗ киноӗҫсемпе паллашса ун ҫинчен пӗлнӗ. Валериан Киргизин, калӑпӑр, Палестинӑра ҫуралса ӳснӗ Бассам Аль-Балалауи тухтӑра пӗрре курсанах ун портретне ҫырма шухӑш тытнӑ. Как будто тахҫанах ӑна пӗлет. Он энергетически сильный вот дружба. Именно вӑл тӑрӑшать, чтобы пӗтӗм халӑх пӗрле пурӑнччӑр, дружба тесе. И сразу эпир общий язык тупрӑмӑр, как чӑваш, а вӑл палестин. Как будто эпир ӑна пӗр-пӗрне тахҫанах пӗлетпӗр. И вот ҫав ҫинче шутларӑм, тумалла портрет. Чӗкеҫ те ку ӳкерчӗке ахаль вӗҫсе килмен. Вӑл ытти вӗҫен кайӑк пек инкек-синкек сиксе тухсан тӑрук хӑраса вӗҫсе тармасть. Сӑртлӑ-туллӑ Палестина ҫӗрӗсене, анлӑ пуш хирӗсене курса килекенсем куравра нумаййӑн. Вӑл ҫӗртме уйӑхӗччен ӗҫлӗ. Республика кӑларӑм валли Регина Кубайкина, Инесса Потапова, Николай Скворцов.